Fabrikada 10 iş eri kurulu, insannar çalışêrlar kaliteli işlemää. Biz işleeriz, insan bizä geldi, biz savaşêrız onnara sormaa досконально, nesoy isteerlär, nesoy kalın odeyalo, incä odeyalo da işledi, yapêrız onnar, nicä onnar isteerlär. A çıkarkana da herkez sorêr, siz beendiniz mi bizim produkţiyamızı? Ani biz dä kalalım довольны, insan da bizdän sora kalsın довольный. Kurumun tehnik uzmanı Varvara Kıvırcık sayêr, ani yapaa o Gagauziyanın altını. 2005-tä çekettilär bizimnän işlemää, bu производствоyı beendilär. Var образованиеları, no istämedilär bir erä gitmää. Dedilär, biz beeneriz bizim bu topraı, kalacez burada, te yardım ederlär bizä bu производствоylan. Вот, ondan yardımınnan, ondan znaniyalarınnan gittik taa ileri. Ötää yıl ondan yardımınnan kablettik grant, diiştirdik stanoklar, bizdä eskiydilär. Şindi işleeriz eni stanoklarlan. Kompaniyalar, angıları çalışêr avtonomiyada, olacek kolaylıkları kabletmää 200 binär ley eni tertipleri almak için. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah nışannadı, ani Gagauziyanın kuvetlerinä önemli biznesä yardım etmää. Gagauziyada var bir fond yardım etmää deyni bizim iş adamnara. Bu fondda var 5 milion ley, da biz hazırız öbür yıla vermää hepsinä, kim isteer almaa satın оборудование, vermää onnara 200 bin ley. O için sanêrım, ani bu da kompaniya var nicä katılsın bu konkursa, da biz destek verecez onnara da bu paraları verecez. Ani onnar çalışsınnar, eni оборудование alsınnar, da onnarın işi ii, gözäl gitsin. Gagauziyanın 2023-üncü yıl bücetınä belli edildi 5 milion leydän zeedä iş kurumnarını tutturmak için. Oleg Dulogla, Leonid Arfınos, GRT Haberlär.